Et on vous espérait plus, vous savez coincé dans le TGV. Ben non, mais finalement, Alors qu'il n'y a pas de TGV pour venir là, c'est ça, ça nous a dit. Là, on la verra jamais. On la verra jamais. Elle dit, je suis dans le TGV, mais à Nevers, il n'y a pas de TGV. Bon, bref, je suis venu à pied. C'est vrai. Oui, c'est fatigant. Et alors Je vais aller m'asseoir d'ailleurs. Oui, mais écoutez, Patrick, bien oui, parce que- volontaire, laissons la place. Parce que voilà, moi il se trouve que je suis plutôt normalement pas souvent au piano, mais là je vais y aller un peu. Et vous aimez ça? Non, du tout. Il n'y a pas trop? Non, C'est j'aime pour nous c'est faire pas. plaisir, C'est alors. c'est pour vous faire plaisir, je vais faire une chanson piano, mais. Je vais parce débarrasser que un peu. Je vous dis, c'est pas que j'aime pas jouer du piano, c'est très agréable. En plus, on est assis, il faut bien le dire. Ça repose. Ça repose, mais puis ça fait un peu mal au doigt parfois. Parce qu'il faut appuyer. Ah bah, faut y aller, attention, Faut y les aller, petits c'est pas- marteaux, Les hein, gens c'est ils pas- s'imaginent que c'est facile, ça fait mal au doigt. Et les gens n'y connaissent rien. Et les gens ils connaissent rien. Et alors surtout, c'est que du coup, ça me fait trimballer une image depuis des années de chanteuse à piano. Alors ce qui fait qu'il y a beaucoup de gens qui pensent que Mais ce ça, que je Julien, fais. vous avez choisi la guimbarde, vous n'aurez pas eu ce problème. Eh ben, exactement. Bien sûr, c'est ce que je me dis tous les jours. Ou les timbales aussi, j'avais essayé à un moment, mais c'est un peu limité. Et donc, c'est pour ça que les gens ont une image de moi un peu comme qui dirait un genre de Barbara, mais en plus gros. Vous voyez Et Vous êtes un peu comme vous êtes une fausse maigre, hein, oui, faut ça, savoir. ça, je suis d'accord. Les gens confondent. Oui, ça c'est. Nous sommes d'accord. Mais donc, voilà, alors c'est pour ça que je vais aller faire du piano, mais en précisant tout de même que je ne suis pas tout à fait comme Barbara. On va Malgré le regarder, piano. on va regarder. Bon, venez avec moi. Je vais me mettre là, je vais être un peu loin de vous, chers amis, parce qu'il y a du public, donc j'ai cru comprendre. Et c'est ça, ils sont en face. D'habitude, vous êtes de côté quand je suis au piano, ça fait drôle. C'est bien de les avoir comme ça. J'ai hein. peur. Non, ils sont très gentils. Non, mais ils ont l'air. Il y en a qu'un au premier rang, je me méfierais. Mais sinon, Non, mais je- ils sont vraiment très En même temps, moi je suis un peu loin hein, du premier rang, donc tout va bien. Puis j'ai un meuble pour me protéger, un gros meuble pour me protéger. Je sais, c'est pas super la classe de faire ça, hein, mais je me racle le nez parce que c'est l'hiver et que j'ai donc du mucus dans le nez, comme tout le monde. Ce qui en soi n'est pas très pratique pour les chanteuses, et les chanteurs aussi du reste. Mais je sais pas si vous avez remarqué, toutes les chanteuses font ça. Hein. Si, ça. Dans les paniers dossiers, ça le défend. Elle aussi. Absolument. Non, rien de rien. Elle aussi. Donc je veux dire, je peux le faire. Hein, pas... Il y a des exemples. Alors je vais maintenant chanter une chanson qui est une chanson d'amour qui dit que quand on aime quelqu'un, eh bien on doit aimer aussi ses défauts. C'est bien, hein, comme vous pour moi. C'est l'histoire de notre vie, ça. C'est ça, mais voilà, c'est ça. Alors attention, c'est parti. Un léger bruit m'éveille, tandis que le sommeil me fuit sans un remords. Tu dors, c'est un demi-soupir qui manque comme il respire, rien qu'un souffle incertain, lointain. Comme un marin perdu, s'entend gronder des nues, devine le présage d'orage. J'entends grincer les voiles, les gréements et la toile, qu'une bourrasque gonfle, tu ronfles. Pendant que je somnole à jouer les rossignols, sifflotant mes refrains, pour rien. Toi tu fais des flonflons, l'éléphant et le lion, la grande parade comme Barnum. Après toute une clique de cuivres asthmatiques, tu t'arrêtes soudain. Oh, enfin. Fausse alerte, j'entends la fête qui reprend, les ballons qu'on regonfle, tu ronfles. J'aime comme tu imites la grêle qui crépite, le mistral et le vent d'autant, et le tigre feulant dans les bambous bruissants, le brame qui résonne
l'automne. Le sable sur la dune et le loup à la lune, le grondement joyeux du feu. Et la note confuse que font les cornemuses quand elles se dégonflent, tu ronfles. Et puis, tu es parti, posé dans d'autres lits, ta peau et ton odeur, ton cœur. Moi, je ne dors pas plus sans ton charmant chahut. Le silence à ta place m'angoisse. Et si je m'interdis de quelque jalousie, l'inutile tourment, pourtant, j'espère qu'elle te nuit, celle qui a tes nuits. J'espère qu'elle te gonfle, qu'elle ronfle. Mais oui, mais c'est du vécu, ça. Oh.